sia bana nan Nona cari, Nona nan mantiak sia ko namo, kok lai buliah nomor WA-nyo. Nona nan kamek sia ko namo, kok lai buliah Facebook-nyo apo. Caliak dek Uda sia ambo ko. Alah, caliak ah. Usah dipanggia ambo si Nona. Terus, ya? Ambo nan bukan anak rang bocor, panggialah sajo Siti Rohana. Oh, Rohana, ambo nan bukan anak rang Cino, panggia sajo Desi Hermalinda. Ramai dah tu. Ondeh Mak. Abah kok mati? Antah manga nyo ko dari tadi. Awak nyanyi nyo sibuk sajo. Awak sadang nyanyi. Manga bang situ, Bang? Urang sadang asik-asik, sero-sero nak, Bu? Iyo, di awal-awal. Ibu kok tahu lagu tu? Nyanyi cek, Bu. Nyanyi cek, Bu. Si Nona, Bu. By the way, Eni Basoi, sia namo adiak tadi? Desi Hermalinda. Tapi kalau di FB yang mau caliak ndak Desi Hermalinda, namo adiak tu. Tu sia tu? Desi Gania. Gania tu bersih jernih dah. Oh, ndak Gania. Ndak, ndak. Oh, ndak. Garang. Di ma kampuang diak, diak? Asal Mota nyanyi ko? Hah? Ka Mota, ka Mota? Ini sedang dipelokan. Alun bisa nyanyi lai. Kampuang Solok Selatan dah. Oh, di Padang juo mah diak, ya? Iyo lai, Sumatera Barat juo. Berarti 100, 200 pitih dia. Kalau urang Solok nyo baratus-ratus tu dah. Eh, iyo dah. Dah takantuk tu pajak kacik tadi. Pajak ko dak ngarati dah. Ondeh Mak. Ambo takicuah dibueknyo, inyo rang awak disangko Cino. Uda lai batanyo, salah sangko itu biaso. Dek gara-gara salah manyangko, pandang partamo manjadi cinto. Bia rang awak, bia rang Solok, hati lah kanai ka baa juo. Bia rang awak, bia rang Boco, hati lah kanai ka baa juo. Bia rang awak, bia rang gilo, hati lah kanai ka baa juo. Bia rang awak, bia rang Boco, hati lah kanai ka baa juo. Tetet, mana? Nungguin. Tetet, nah, makasih. Saketek sajo. Oh, saketek sajo. Baik. Ada mau nyanyi, Ibu? Sebelum break zuhur nih? Heeh. Keluarga? Ibu malu-malunyo. Ibu Yusniati mau nyanyi nih. Penyanyi nampaknya. Oke, silakan. Caliak-caliak bantuak penyanyi Padang ni awak. Caliak dari ma? Bantuak Uni Susi. Uni Susi. Si milik kita ndak? Ndak. Oke, kami silakan kembali bersama rekan-rekan kami dari Gania Entertainment akan menemani tamu undangan semua hingga acara selesai nanti. Kami silakan Eka Alexis.